Suku Maksong Hanahai Tini hingga chung sai mana Mars 1 tarik Hanahai Paisuk Pajaga Hate Kotoro Aro Norok Nugui Mano Anu Kuba Kubangma Ozaga Simi Obaga just Lama se Abahita Boyang Kubangma Hazar Borok Maisa Zagia Okali Hopung Mukri Koroi Hopung Kahamat Tuya Tini Tamani Bagoi Sini Tibrasani Bagoi Sini Borok je sanoi tongmani bubagra yok samani manthung abono tuye naithing baijak bubagra no chung saimano bubagra jora thangjak Delhi wo aro kok salai tongbayo chung saimano jotono obaga tini aro miani 28 tarik simi tongnai kubangma hor khasingo bo tongnai kubangma tini bo hai gari burung khai tongo chungnugo chungnuka ni phade angorno phunugan tebo yang buskang rogote musu borok tong lamsugo hai no hai norokno nai tongnai joto ani takukte bukuk chungno tini hingge chung saimano tini hingge Mars 1 tarik ang hai no hai phaijak tini bo hatai kotoro ang poilani din 28 tariko ang phai thangka phai kana ang kisa problem ni bagai ang ma thangka nogo ge tini hai no hai phaigya mia salcha nogo tongka nge chung saimano bubagra to Delhi thangka bo thangnan pro sawai klangkha je o stage ta subaidi aro tongdi hinai khobor kaham tubui phegengka aro phaino saklai phainai hinai samani bai baksa borok wansugoi tongna o jorao je hatai kotoro borok kurikha bubagra thangka je product hin tongnai borok wansuk tongkhana o jorao bubagra no je respect riya o borok wansugoi tongkhana tabuk bubagra no nijini raja hine gosima yang mahe borok tabu wansugoi tongkhana biko boroni solution biko biang thangka product biang thangka hino boro wansugoi tongkhana o jorao phayo 1 ghonta si tonglia thangpaikha kubangma proshno achai tongkhana borok thanibo phainai phedi je amhai sawai tongnai je wansugoi tongnai norok phainai phedi hatai kotoro tabuk prai komsi kom 28 tarik simia tinibo amhai keno prai 30-35 হাজার borok tabuk gathering gari pura jam lama gabono phainai phedi baksa tongo nogo asuk tui press meet khayoi ulta pulta kok sawai tongnai o product bubagra to hiya product direct product hinarok norok baksa sawai tongo tamo bubagrani o product ni naharmung tamo butui constitutional solution baksa kubangma ngoi tongo ang thangnai video saka norok wansungna naya norok nogo siringge tongdi tini aro baksa borok nokni joto ri tongmani joto tubui phaibika nokni manui tongmani tubui phaika tini tamni bagoi tiprasarok yongma mansitung bubagra je babi tiprasaron bagoi samung tangoi tongo tripura rajyo o omhai bo byakti tong bo neta tong chung kubangma politics nukha kubangma rajniti nukha je babi tiprasani bagoi samung tangoi tongnai je babe tiprasani bagoi muktui khiklai tongnai bubagra hai leader sab boro mankha sabono nukha ang tini sanamo chungo kubangma lama korri tinai kubangma chini borok ni bisingo neta hinoi leader hinoi kubangma para thangoi kok saya sawai borokno lama korri tongnai o neta rok bai tongoi chini future bahaingnai o neta rok bai tongoi chini future chung kahamungnai de chini busabutui nai next generation chung chini manthai chini je satai chung rimbanai de chung sinina dorkar ongkha ang tini sanamo chungo o nai tongnai ani takuk chungno ang tini bukuk haimya kaisa pono saglak tini kha khamo o jorao ang phaijak hatai kotoro thangnai di burichuk 80-70 bosone burichuk latha sungoi tini phayo tini tamni bagoi tongmani bagoi ma phaikyabo tongthokmani bubagra thui thangka hingke chung kathang tongai tam khaisinai chungbo thui thangma chau hinoi borokbo phaika jara chikon 17-18 bosoni charai borokbo phaijak nukung nok yakaroi phaijak 2-3 din aro 28 tarik ni simi tonglaimani tuku jakya bohogo mai kuroi brush ma khaya nogo thuman hai ma thuya bolongo thuoi thampui warjagoi tonglayo tini tamni bagoi tini saboni bagoi tini bubagra jodi tiprasaroni bagoi solution tubui phaika hingke tiprasaroni manthai jodi tubui phaika hingke obo tipra motha khainarok simida tongnai aro nung BJP khainake nung tiprasaya da nung boro thangnai nung IPF ti khainake nung boro thangnai nung CPM khainake nung boro thangnai oben bo khasinani dorkar khasinani nangkha chung je leader bai lama korori jagoi tongmani
obono chung maija karchai chung saiman kha borok chuno basiri maya chung saiman kha borok chuno mothangoi maya chung saiman kha borok chini odhikar chuno riwai maya tabuk Lok Sabha bwsango phai tongo kubangma dara kaka mama hinoi nin thani nono kuwai thaisa sariwoi nono juak kapsa khaniwoi nono kaisa kun ekta riwanu hinoi sawoi nono kubangma thokai nin thani bot nara nebago phainai nin thani bot nara ni phainai nung afurbo nung ma bujinai afuro ma bujinai bondin bago kahamda bondin bago hamyada chung kubangma nugoi phaikya kubangma thokai jak phaikya kubangma juno bagan kaisa bai pukur kaisa bai kubangma wa bagan kuno samungo chukya amhai bagan rok bai bondo chini boot paikha phiaba boot manoi MLA pot seat koto man phaimani jagolo man thangmani jagolo tiprasani bagai kok sane kebo kuroi tiprasani bagai kok sane kebo kuroi o 2024 ni Lok Sabha bwskango bo phainai norokni noknogo thangnai norok ma bujinai obo chuno thokainai obo chuno thokai chanai chuno bande chanai hinai norok wansugoi nijini jutta khulugoi thapara rimar honai norok umahai borok asuna jaga 1 inch phana rioi unglak tini mokolni muktui klayo ajaga nugoi tini tamni baga chaya nungye tongna nangkha tini bubagra hai byakti borok bini chabo chabaya rang poisani obab kuroi gari gurani obab kuroi botini hai bubagrano respect rilia jemon patal kuina sung reboti sung ang sana musung yafana maso tini hai na hai boroni kok tini je jaga bubagrano si respect ria je jaga bubagrano si borom ria chung jonogon chung hai kosong tongnai tiprasarno borok tomni bahage respect renai bahage mo thangnai bahage nainai chuno abo bujinai nangkha bayapsong bujina nangkha ang tini bukhuk hamya kaisa phano saklak lai thangnai video rogonor nugoi mankha ang kubangma bukhuk hamya sitra saka phiaba ang o video saklak toni bago hingka ang tini koina musungu chini nai tongnai kubangma tiprasarokno phaibai sidi kha sibai sidi omono chini pohorni lama omono chuno muthangnai lama kaisa tiprasa dofano chung saimano ang miabo saka norokno ani video ni bisingo chung jodi munak current bulb boro sokjak hingke jara munak jagasi current bulb no sogo tamni hingke nuknani bagoi pohornani bagoi chini bubagra hingke chini bagoi pohor chini bubagra hingke chini bagoi pohor oje nono thokai tongnai oje nono hamya sai tongnai obo wansukde munago chung himka hingke chini tamung chung usta khoi klayo chini bokhor phatinai buwa kaknai bekreng bainai yak bainai yakung bainai kubangma bainai chuno muthangnai bubagra siminsi bubagrani bisingtui simisi chung chini solution chini je obab odin ungoi tongmani chung yogoi mansinai angte bisi sana thanglia bayapsong norok bujinai borok norok bebakno bujinai borok mang norok ungoi mano anislai sikang o sungchano nukjak norok ungoi mano anislai sikang o dunia o tongjak chajak norok bebak saimano hem norok na asu bujokna nanglak ang norok no bujok mani ya bo ja samanisi bukhani kok samanisi dine aro chaye nungyai MLA MDC kubangma pok klaitung tamni bagoi tini bo tipra motha khaina rok simita janai tini tipra motha khaina rok simita tongnai manoi phaika hingke joto tipra sani bagoi hingke te bisi sana thanglia norona haina hai lamsugo